Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ, ka naˆ 31, 32 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo cuˇ yiˍ ca henˇ ve yoˬ. Maˍ sha jaˇ, kanˉ te puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ cuˇ yiˍ henˇ maˇ g'a puiˉ ceˇ. Yawˇ g'a e ve cuˇ yiˍ chi aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ le k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ teˇ hkeh teˇ hkeh kuˬ daꞈ yaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ tiˉ k'o henˇ g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ kaꞈ henˇ maˇ g'a. Shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ henˇ kaꞈ maˇ g'a, ngaˇ hk'awꞈ ngaˇ baˇ henˇ kaꞈ maˇ g'a. Maˍ maˇ g'a-o ve pa taw, saˍ laꞈ chi kaꞈ te maˇ laˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ tawˇ shehˆ hkawehˇ shaˍ piˇ leh k'oꞈ e peu ve yoˬ. Shehˆ hkawehˇ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, k'ai k'ai k'o g'aˬ k'ai vuiˇ k'o g'aˬ gaˬ vuiˇ ve yoˬ le. G'aˬ k'ai k'o g'aˬ gaˬ vuiˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, g'aˬ na k'o g'aˬ shiˍ la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ na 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 k'o na maˇ k'o shiˍ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu henˇ maˇ g'a kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ htaꞈ ceh yawˇ g'a leh saˍ laꞈ lonˉ geh k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ la ve teˇ saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ k'oˆ laˇ ve, g'aˬ k'ai vuiˇ k'o g'aˬ gaˬ vuiˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw, k'ai a nyi k'ai toˇ a nyi hk'aˬ hpu hpu gaˬ le naˍ k'oˆ leh, yawˇ chi kaˇ toˇ kaˇ toˇ leh g'awˬ hpu k'ai toˇ k'ai toˇ leh, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw yawˇ gaˬ e ve. Mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ maˇ loꞈ sheˍ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ jaˇ awˬ venˇ jaˇ awˬ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hawˉ lo teˇ hkui g'aˇ jehˇ leh zuhꞈ a ve a moˍ teˇ hkui loꞈ e dawˇ ve. Yawˇ nawˇ la leh yawˇ awˬ paˇ awˬ meh po htoˇ jawˇ hawˉ yehˬ hk'aw ve le, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh hk'a biˇ hpoˆ law a law ceˇ. Yawˇ nawˇ la leh yawˇ a oˉ k'oˍ pui leh, awˬ bon te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo nawˬ jawˇmawˇ lonˉ te laˇ k'oˆ ve, po htoˇ cheˆ k'ai hk'aˬ hk'e te ngaˬ jawˇmawˇ te g'a k'oˆ ve, maˇ heˆ ngaˬ hui a jawˇmawˇ te laˇ, hk'aˬ nyiˇ nyi te g'a kaꞈ jawˇmawˇ te laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw, jawˇmawˇ te laˇ k'oˆ ve pa taw jawˇmawˇ hpehꞈ gaˇ ve law le. Chi pa taw yawˇ kaꞈ te laˇ k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. Te leh hawˉ yehˬ hk'aw lo gaˬ e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, na na k'o g'aˬ shiˍ maˇ la ve yoˬ k'oˆ hk'e le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh jawˇmawˇ hk'awꞈ k'ai-oˬ le k'oˆ ve, nuˇ poˬ htaˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve, jawˇmawˇ lonˉ suh ve suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te tcuh kaꞈ teˇ haˉ hkanˍ k'o mehˇ ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ kaꞈ teˇ haˉ hkanˍ k'o mehˇ leh a shu kaꞈ jawˇmawˇ maˇ te gaˇ-oˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw yawˇ kaꞈ jawˇmawˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve pa taw, teˇ haˉ hkanˍ k'o mehˇ ve ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hkanˍ k'o shawˉ pawˍ k'o mehˇ yoˬ dawˇ ve naˉ te te mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ. Hk'aˬ hk'e te mehˇ ve le k'oˆ k'o maˇ shiˍ ceˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ chi dawˇ nyi ve shaˍ laˇ k'oˆ ve, g'aˬ k'ai vuiˇ k'o g'aˬ gaˬ k'oˆ leh ngaˬ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ gaˬ la ve, na na k'o shiˍ la k'oˆ leh jawˇmawˇ te g'a k'o teˇ g'aˇ taˆ k'o teˇ g'aˇ, teˇ haˉ hkanˍ k'o mehˇ ve k'oˆ ve shiˍ la ve. Shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve teˇ hkawehˇ hehꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ k'o co zuhˬ k'oˆ ve, ngaˬ yaꞈ puiˉ zuhꞈ maˇ hpehꞈ, chi pa taw ngaˬ maˇ zuhꞈ k'oˆ leh, yawˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo aˉ paw htehꞈ lonˉ teh keu shiˍ leh yawˇ zuhꞈ ve hk'e k'a aˉ bon hk'a leh hoˆ behˬ leh oˇ yehˬ ceuˬ hk'aw lo jaˆ a leh, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ law tcuh a ve ceˇ. Law tcuh a ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui mvuhˇ htiˇ hpawˇ gaˬ laˇ leh, a lo cawˇ shehˍ ma lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ceˇ k'o, cawˇ shehˍ ma lonˉ teˇ hkeh tawˆ la leh oˇ yawˇ zuhꞈ a ve teˇ pawˆ tiˉ geuꞈ hpehˇ laˇ ve ceˇ. Geuꞈ hpehˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, oˇ kaˬ lo chi aˉ paw htehꞈ ce pa taw aˉ paw hk'a te geuꞈ tcuhˉ sheˍ ve naˉ ciˍ aˉ paw tcuhˉ sheˍ ve, kuˬ piˇ a leh maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpoˆ laˬ leh teˇ cawˇ shehˍ ma lonˉ chi htaꞈ tiˇ pehˍ g'a sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, jawˇmawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ k'o maˇ suh k'o laˬ htaˇ jawˇmawˇ te ve chi taˇ hkui gaˬ k'o cawˇ shehˍ ma lonˉ tawˆ la leh cheꞈ caˇ k'ai ve law k'oˆ ve. Cawˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ henˇ g'a kaꞈ, yawˇ shaˍ laꞈ lonˉ shaˍ laˇ ve tawˇ shehˆ hkawehˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te ve pa taw, a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ g'a te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, aˉ poˍ yoˬ le ce ve aˉ poˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na yuˬ leh g'a te tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui na yuˬ leh te a k'o, ngaˬ hui aꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 31 leh 32 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve a shu le? Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 14 ka naˇ 6 k'o, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ co ha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Hteˇ ve cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve hpehˇ laˇ ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'o, chaw oˇ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ-oˬ naˉ, oˇ ve hk'aw maˇ hpehˇ tuˬ-oˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ-e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ awˉ lawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ le tehꞈ k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 5 maˬ ka naˇ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Sheˉ lai ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chi hk'a shuˍ shuˍ hk'aw chehˇ a ve k'o, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve kaꞈ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve le. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui k'oˆ ve chi, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve k'oˆ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a k'o, ngaˬ hui lehˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw, sheˉ lai ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ, shu htaꞈ ga piˇ-oˆ, shu htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve maˍ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ ve g'a mawˬ ve. K'o, awˬ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw mehˆ k'o, chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve. Nawˬ cawˬ leh nawˬ tiˉ caˇ leh nawˬ tiˉ paw sha ve taˇ hpehꞈ piˇ k'o, nawˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ-oˆ, te piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve chaw lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ, maˇ sheˉ lai puiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ-oˬ, maˇ sheˉ lai-oˬ, nyi ma leˬ ve k'oˆ ve cawˬ la leh, ha lehˬ ha k'a te piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Saˍkehˇ nehˉ awˬ yawˇ aˉ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ-e ve teˇ yanˇ, nyi ma leˬ g'a laˇ ve teˇ pawˆ teˇ mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ yuˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a, shu aꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o awˉ pun hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ nyi ma pa leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ve pa taw yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ awˬ suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve k'oˆ ve chi awˬ hawˉ lo ponˬ tawˆ-e leh, nyi ma leˬ ve shiˍ puiˉ ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ yuˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma leˬ ve shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ ceh ceh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te gaˇ ve, te tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Venˇbaˆ te ve htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ kaꞈ maˇ te-o. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve hk'e le, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le? Dawˇ haˍ ve kaꞈ mehˉ k'ai leh kawˆ ve kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ le. Dawˇ haˍ ve leh kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ho laˇ maˇ g'a, te luˬ laˇ maˇ g'a ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve pa taw, maˇ kaꞈ maˇ kawˆ, hkiˉ kaꞈ maˇ hkiˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chehˇ ve, yawˇ shiˍ a laˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Kehˉsaˍ geh k'ai gaˇ ve k'oˆ ve le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ htaꞈ hpeh htaˇ, ponˬ piˇ a te ve naˉ, oˇ kaˬ lo ceh kaꞈ Pawˇluꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ tehꞈ shiˍ leh ponˬ piˇ a te ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ htoꞈ ma k'oˆ, Kehˉsaˍ mvuhˇ suhˍ lo k'ai gaˇ ve k'oˆ ve chi pa taw, Pawˇluꞈ htaꞈ Roˉmaꞈ venˇ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ponˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ, hkiˉ kaꞈ maˇ hkiˉ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu hpeh k'ai laˇ ve htaꞈ cuˇ leh Roˉmaꞈ lo gaˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ, ngaˬ te ve hk'e nawˬ hui htawˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, kawˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Kawˆ puiˉ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ sheˍ, hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, suh ve htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a suh k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suh ve htaꞈ leh a ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha lehˬ maˇ ponˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, maˇ suh. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ to ceh taˇ ve le, awˬ k'oˆ huiˍ aˉ ve hk'e le, awˬ hkeh tawˆ e ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ kuˇ teh haˉ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma co ha lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, suh ve htaꞈ a shu kaꞈ ca ponˬ maˇ g'a mehˍ. Suh nyi suh haˉ gaˬ k'o lehˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ to suh ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a, co ha maˇ g'a suh tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ geh lo suh jawˇmawˇ laˬ ve ceˇ. Htoꞈ ma te la ve le k'o, nawˬ suh yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, chaweh caˇ laˇ hk'aw nyi k'oˆ leh, chi teˇ yaꞈ nyi suh tuˬ ve awˬ chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ meh law ceˇ. Yawˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ te maˇ g'a, g'a suh tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ maˇ suh shiˍ htaˇ nawˬ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ te-a k'oˆ ve, suh jawˇmawˇ kaꞈ, Eˬ, nawˬ g'a suh tuˬ ve pa taw nawˬ a loˍ yoˬ k'oˆ leh, chi hpaˇ geh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve te ve, chi hpaˇ kaꞈ suh jawˇmawˇ-a, tzuhˬ hk'a jehˇ g'awˬ hpu taw bvuhˆ leh, suh jawˇmawˇ kaꞈ tzuhˬ bvuhˆ jaˇ leh, zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve, zuhꞈ muiˉ k'a la htaˇ yawˇ po tehˉ hk'awꞈ dawˇ ve liꞈ k'oˆ ve htaꞈ yuˬ leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ lo teh ve yawˇ ve awˬ meh chi htaꞈ mawˇ awˬ mehˍ lo k'awꞈ bvuhꞈ keu sheˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ maˇ g'a suh tehꞈ yawˇ dawˇ ve naˉ. Suh jawˇmawˇ chi kaꞈ teˇ pawˆ tzuhˬ bvuhˆ ve k'awꞈ nawˇ la leh, a loˉ, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ taw bvuhˆ laˇ ve, a loˉ, ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ jaˇ naˉ, tzuhˬ bvuhˆ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ jaˇ, a loˉ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ. Chi pa taw nawˬ ve awˬ meh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ngaˬ oˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ teh-a. Awˬ leh meuˇ ve awˬ meh-a ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh k'oˆ leh, oˇ awˬ leh yaꞈ sheh htaˇ yawˇ tzuhˬ bvuhˆ zuhꞈ htaˇ awˬ leh meuˇ awˬ bvuhꞈ keu ve awˬ meh chi yuˬ leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh piˇ-a leh, chi hpaˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ suh nyi suh haˉ gaˬ k'o, suh yaˇ gaˬ k'o lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te-a kaꞈ suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh ceˇ. Maˇ g'a suh k'oˆ ve chi, nyi ma co ha k'oˆ ve yoˬ. Suh htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve mehˆ ngaˬ hui ve nyi ma co ha. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lo toˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ g'awˬ hpu teꞈ chiˇ leh oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma a shuˍ le. Ngaˬ hui ti htaˇ awˬ yawˇ ti ve yoˬ. K'awꞈ yeˬ la ve lehˬ, awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to suh ve a shuˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ cehˬ k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ, a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, awˬ to chi ve awˬ yawˇ hk'e le luˬ k'ai kaꞈ, awˬ to chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ cehˬ tawˆ la ve hk'e le, nyi ma co ha lehˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ oˇ paˇ lo k'awꞈ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve k'oˆ ve awˬ tan, nyi ma leˬ ve shiˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ la ve, k'o k'o venˇbaˆ awˬ tan, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ la ve, dawˇ haˍ leh kawˆ puiˉ ve awˬ tan, haꞈ haˉ leh, haꞈ haˉ leh haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ la ve, Suh ve awˬ ta co co taiˍ taiˍ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ g'a ve le. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui zuhꞈ taˇ g'aˇ jehˇ taˇ lehˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui na ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh laˇ taˍ ve haiˬ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o, suh ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ponˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve teˇ maˬ htaꞈ taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn awˬ bon cawˬ ve hk'e ngaˬ hui caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ ceuˬ awˬ paw awˬ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw puiˉ la ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˬ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hoˆ beh taˍ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ leh ngaˬ hui g'a naˬ kuiˬ, g'a mawˇ kuiˬ, g'a suh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, naˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve, mawˇ la ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve leh, suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ-oˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi awˬ teꞈ teꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi ma na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve hteˇ tuˬ nyi ma taˍ ve kehˬ tuˬ kanˉ te ve cawˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ha taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ chi nyi htaꞈ a caˇ te yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa meuˇ kuiˬ shiˍ ehˉ htaˇ ngaˬ g'a mawˬ leh, ngaˬ a caˇ te. G'uiˬsha bon htaꞈ g'awˬ nyi chi mvuh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve ngaˬ g'a shiˍ ve. Nyi ma luˬ leh ngaˬ hui ve chaw htaꞈ yawˇ g'a piˇ ve, htaiˍ hkawˇ piˇ ve, chaw tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ, ngaˬ ve nyi ma ha lehˬ chehˇ ve. G'uiˬsha hpaˇ maˇ jaˇ.